قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз межитлеге бармакъ ва межитлени гьайын этмекни гьакъындан болажакъ. Бир керен Аллагьу Таала буюруп, малайиклерден таба Каъба уьюню ишлемеге деп айтып, дюнья юзюнден ташланы жыйып, Ибрагьим алейгьиссалату вассаламны шо ташлардан таба Каъба уьюню ишлеп битген заманда ташлар артыкъ къалды деп айтмабыз герек. Сонг Аллагьу Таала шо артыкъ къалгъан ташланы дюньягъа яйгъан. Дюньягъа яйгъан заманда шо ташланы арасында уллу ташлар тюшген ерге ахыр къыямат гюн болгъунчагъа жума межитлер ишленежек. Гиччи ташлар тюшген ерге ахыр къыямат гюн болгъунчагъа гиччи межитлер, авул межитлер ишленежек деп айта бир-бир алимлер айтгъан сёзлеге гёре. Бу межитлер деп айтагъан зат, къардашлар, Аллагьу Таала бизге берген уллу ниъматлар арасында бирисидир. Гьалиги заманлар халкъ денгизлер чакъы кёп болгъан гюнагь ишлени ичинде гирип, батылып тура. Оьзюню заманында дюньяны сув алып, Нугь пайхаммар къургъан гемеге бир-бир адамлар, бир-бир гьайван, жан-жанывар минип, шо дюньяны сувундан къутулгъанда йимик, уллу денгизлер чакъы гюнагьланы ичинде биз батылып тура бусакъ да, биз шо гюнагьлардан чыгъып къутулажакъбыз, эгер де жума намазлагъа яда жамаат намазлагъа юрюме башласакъ, къардашлар. Гьасили калам, бу межитлеге жамаат намазлагъа юрюмек инсанланы гюнагьларындан чаягъан ердир, къардашлар. О саялы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «ولو يعلمون ما في التبكير إلى الصلاة لاستبقوا عليه». Тез заманында межитлеге жамаат намазгъа баргъанда болагъан яхшылыкъланы адам англай эди буса, шонда алгъасап барыр эди деп айтмас герек. Межитлер дюньяда лап да сыйлы ер. Мугьаммад алейгьиссалам айта: «أحب البلاد إلى الله مساجدها». Дюньяны юзюнде лап да сыйлы ер, Аллагьу Таала оьзю лап да бек сюеген ер межитлердир дей. Оьзю Аллагьу Таала шу межитлени кёп сюеген саялы, дюнья юзюнде лап да сыйлы ерлерден бириси болмакъ саялы, Аллагьу Таала гьадиси къудсиде айта: «إن بيوتي في الأرض مساجد». Ерни юзюнде мени уьйлерим межитлердир деп айтды. Ай, шунундан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтма сюе бизге, Аллагьу Таала айтмагъа сюе, къардашлар, межит лап да сыйлы ер экен. Китапларда алимлер айта: «استحوذ الشيطان على قوم لا تقام فيهم الجماعة». Жамаат, халкъ, юрт агьлю межитлеге бармакъны къойса, шо жамаатны, шо юрт агьлюню уьстюне шайтан минер, къолгъа алыр деп айтмас герек. «تارك صلاة الجماعة متوعد بالختم على قلبه». Жамаат намазгъа бармаса, Аллагьу Таала сёз берген деп айта, жамаат намазгъа бармагъан адамгъа юрегине печатны басар деп айта. Ай, юрегине печатны баса. Аллагьу Таала шо халкъны къолгъа ала, шоланы уьстюне мине деген сёзню маънасы, этген ваъза-насигьатгъа адам тынгламайгъан болур деген маънасы бар, къардашлар. Гьали бар, нечакъы да уьйде, оьзюбюзню адамларыбызны арасында да, къайда да бар, къардашлар. Айтасан сен огъар бир яхшы затны, шу яман затны этмеге ярамай, яман затны къой деп айтабыз, къардашлар. Яхшы затны айтып тюгюл эсе, дагъы башгъа оьзге ниятыбыз да болмай, тек яхшы затны айтгъан заманда тынгламагъа сюймейген кюю бола, къардашлар. Эгер де биз оьзюбюзню уьюбюздегилени яхшы янгъа бакъдырмагъа сюе бусакъ, шолагъа арив сёйлеп, арив англатып, шу межитлеге юрюмекни гьайын этген заманда, къардашлар, шу межитлени баракатына таба Аллагьу Таала шо бусурман адам юрегине иман динни салып, айтгъан яхшы затны англайгъан болур, къардашлар, адам. Бу жамаат намазны, бу жамаат намазгъа бек тергев берме герек, къардашлар. Шу жамаат намазны къоймакъгъа инсанлар тергев берсин учун Рухул Баян деп айтагъан китапда булай айта, бек гючлю айтгъан, къардашлар. تارك الجماعة شر من شارب الخمر. Жамаат намазны къойгъан адам, гьаракъы болуп, любой ички болуп, ичкини ичеген адамдан да ямандыр. Адамны оьлтюрегенлерден де ямандыр. Сигьру, пал салагъанлардан да ямандыр. Ата-анасына тынгламайгъанлардан да ямандыр. Артына сёйлейгенлерден де ямандыр. Жамаат намазлагъа бармайгъан адам. Хотя бы гюнде бир керен сама бармай буса, шу адам шолардан да ямандыр деп айта. Гьали ойлашма боласыз, я, жамаат намазгъа бармайгъан адамлар неге шулай яман деп айтып, бир-бир алимлер неге шулай айтгъан деп айтмагъа боласыз, къардашлар. Айтмай боламы? Аллагьу Таала халкъ жамаат намазгъа арт берген заманда Аллагьу Тааланы бир адаты бар, къардашлар. Шо халкъгъа, бары халкъгъа балагь салагъан. Жамаат намазны къойгъан заманда, адамлар межитлеге юрюмеген заманда Аллагьу Таала шо халкъгъа балагь сала. Ичеген адам зарал оьзюне эте, артындан сёйлейген адам оьзюне эте. Жамаат намазгъа бармагъан заманда балагьны Аллагьу Таала бары халкъгъа сала, къардашлар. Шундан алып айтгъан буса ярай булар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Оьзюгюз де гёрюп де турасыз, шагьатлар да дурсуз. Сирияда болуп турагъан ишни, Палестинада болуп турагъан ишни алимлер айта, халкъ жамаат намазгъа бармакъны къойгъан заманда, шону гьайын этмекни къойгъан заманда Аллагьу Таала шо халкъгъа балагьны салар деп айта. Именно шулай межитлени жамаат намазгъа къойгъан саялы Аллагьу Таала шо шагьар, шо гьукуматлагъа шулай балагьны салып тура, къардашлар. Ону гьакъында бир гьадис де гелтирежекмен бираздан. О саялы, къардашлар, гьали бу ерде мен сюемен Халимиявуллагъа айтмагъа. Дюньяны акъчасын да чыгъарып, гьажгъа баргъан адамлагъа айтмагъа сюемен. Гьаригиз оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Аллагьу Таала биз къылгъан гьажланы къабул этгенмикен яда къабул этмегенмикен? Гьар адам, гьажгъа баргъан адам оьзю гёз алдына гелтиргенин сюемен, къардашлар. Мен къылгъан гьажны Аллагьу Таала къабул этгенми яда этмегенми? Гьали бу ерде сорамагъа боласыз, къардашлар, адамны гьажы къабул болмакъны аламаты недир деп айтып. Адам гьажгъа баргъан заманда яхшы янгъа алышынып, гюнде бир сама, бир керен сама жамаат намазгъа юрюй буса, шо гьажы къабул болмакъгъа бир аламатдыр, къардашлар. Гьали ойлашып къарайыкъ, менден башлап, Аллагьу Таала бизин гьажларыбызны къабул этгенми яда этмегенми? Биз гьажгъа барабыз, Аллагьу Тааланы уьюн, Каабаны гёребиз, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны равзасын гёргенбиз. Шулай сыйлы ерлеге баргъан адамлагъа жамаат намазгъа гел деп айтмакъ булан эшик лакъыр болмасмы, къардашлар? Шулай сыйлы ерлеге баргъан адамлагъа намаз къылма гел деп айтмагъа да тарыкъмы дагъы, къардашлар? Мисал учун, алгьамдулиллагь, юртубузда 600-ден де къолай гьажгъа баргъан адамлар бар. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызны да гьажларыбызны къабул этсин, я Аллагь. Шулар гюнде бир намазгъа сама, сегиз межит бар, жума межитине къошуп, гюнде бир намазгъа сама, 600 де адамны арасында бир гюнде бир намазгъа сама юрюме башласа, межитлерибизни ичи халкъдан толар эди, жамаатдан, къардашлар. Гьали бу мен айтгъан затдан биз бир затны англама тарыкъбыз. Аллагьу Таала бир халкъгъа яхшылыкъ этмеге сюйген заманда, шу халкъны юрегине иман динни салып, шу межитлени гьайын этмекни салагъан бар, къардашлар. Аллагьу Таала хатар-балагьлардан сакълама сюйген заманда бир халкъны, шу халкъны юрегине межитлеге багъып байлавлу этер деп айта халкъны юреклерин. Бу мен оьз янымдан чыгъарып айтгъан зат тюгюл, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Инналлагьа таала», Аллагьу Таала айтадыр: «Мен бир халкъгъа бир балагь салма сюйген заманда, – дей, – мен шо халкъны, шо жамаатны ичине къарайман, – деп айта. – Эртенлер тавба да этип, Аллагь-биллагь учун бирев-биревню де сююп, шоланы арасында межитлеге барагъанлар бар буса, жамаат намазны къылагъанлар бар буса, межитлени гьайын этеген адамлар бар буса, шоланы харжларын болдуртагъан адамлар бар буса, шо адам, шо жамаат межитлерине байлавлу буса, мен шолагъа салмагъа сюйген балагьны салмай, астаракъ булан шо балагьны тайдыраман шо халкъдан, шо межитге барагъан адамлар, межитлени гьайын этеген адамлар бар саялы», – деп айтды. О саялы шу межитлеге этеген затны, къардашлар, биз артыкъ кёп гёрмеге ярамай бизге. Биз бир затны англама герекбиз. Шу межитлени гьайын этмек булан, жамаат намазлагъа бармакъ булан, шолагъа садагъа этмек булан, шолагъа тергев этмек булан Аллагьу Таала бизин халкъыбызны, жамаатыбызны балагьлардан сакълай, къардашлар. О саялы алимлер кёплери айта, шу гьалиги Сирияда болуп турагъан къалмагъарда, шу Палестинада болуп турагъан шу балагьлар, питнелерде оьзюню заманында халкъ межитден бираз арек туруп, гюнагь ишге гиришген саялы Аллагьу Таала шолагъа шу балагьланы берди деп айтмагъа герек. О саялы дагъы да айтаман, къардашлар, шу межитлеге этеген затны кёп гёрмеге де ярамай. Бир 9-10 йыл алдын биз жамаатны разилиги булан, халкъны разилиги булан вакиллер жыйылып, къарар, решение чыгъаргъан эди, къардашлар. Межитлени пайдаланы тарыгъына, шоланы межитлени, мадрасаланы пайдасына деп айтып, гьар ай, гьар берегенлер де бар эди. Тек берегенлер аз эди, къардашлар, кёбюсю гьалда бермей эди шу низам акъчаны. О саялы шу низам акъчаны кёбюсю гьалда берилмейген саялы бир адамгъа тапшурмакъны арив гёрдюк, къардашлар. Аллагьу Таала оьзюню гюнагьларына гечсин, бу биз барыбыз да яхшы таныйгъан Абдуразакъны къызы Мадинат гьажи къатынгъа, шо уьюне барып биз айтып тиледик. Олар шулай тезден берли шулай бизин бир къарарыбыз, решениябыз бар эди. Шу низам акъчаны адамлагъа, адамлар низам акъчаны берсин деп айтды. Сен шу ишни бойнунга алып, Аллагь-биллагь учун шу ишни этип боламысан, арив болар эди деп айтып, шогъар тилеген заманда, шу Мадинат гьажи къатынгъа да Аллагь рази болсун, олар шу ишни, ай, межитлеге де, мадрасалагъа да пайдалы болагъан ишни Аллагь-биллагь учун мен бойнума алып этермен шуну деп айтып, Аллагь-биллагь учун деп айтып, шу къатын шу ишни бойнуна алды. О саялы сизге тилевюм бар, къардашлар. Шулай уьйге баргъан заманда айтып, уьйдегилеге де, хоншулагъа да, ювукъ адамларыгъызгъа да айтып билдиригиз. Олар кёп тезден берли Ислам гьажи оьз янына чыгъаргъан решение де тюгюл, кёп тезден берли чыкъгъан решение. Шулай низам акъчаны жыя туруп, шу Мадинат гьажи къатына гележек. Олар берип боламысагъыз, Аллагь-биллагь учун берерсиз. Ол берип болмаймысагъыз гьали, олар болгъан заманда берермен деп айтып, арив сама сёйлеп къоярсыз деп айтып, шулай уьйдегилеге айтып билдирсегиз, арив болур. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Иттакъун нара валав бишикъкъи тамратин». Хурманы яртысын берип буса да, сиз чархыгъызны жагьаннемни отундан сакълагъыз деп айта Мугьаммад алайгьиссалам. Муну маънасы, гючюнге гёре бер деп айтма сюе Мугьаммад пайхаммар. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва мимма разакънагьум юнфикъун». Аллагьу Таала Къуранда бусурманланы сыпатлай туруп айта: «Ва мимма разакънагьум», биз берген байлыкъдан, башгъалар ёкъ. Кёп байлыкъ берсек де, аз байлыкъ берсек де, башгъалар ёкъ. Бай адам болсун, ярлы адам болсун, башгъалар ёкъ. Биз берген байлыкъдан оьзюню гючюне гёре садагъа этеген адамлардыр бусурманлар деп айтып, бу ерде Аллагьу Таала бусурманланы шу къайда сыпатлай, къардашлар. Эгер де олар бермеге болмай бусагъыз, Олар болмайман деп арив сёйлемек де шо да садагъадыр. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисин узата туруп айта: «أو بكلمة طيبة». Олар гючюнг ёкъ буса, бажармай бусанг, гелген адамгъа: «Олар, мен гьали берип болмайман, берип болгъан заманда берермен», — деп айтып, арив сёз булан сама садагъа этсин деп айта Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Айшат разияллагьу ангьа муну уьстюне бир керен садагъа тилей туруп бирев гелген заманда, уьюнде бир ярты хурмадан къайры дагъы зат ёкъ эди Айшат разияллагьу ангьада. О заман бу бар затны берди, ярты хурманы яртысын берген. Муну Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гёрген заманда, «Я, аз затдан огъар не болур?» — деп айтгъан заманда, Айшат разияллагьу ангьа айтгъан: «Шо ярты хурманы ичинде нечакъы бар зарралар», — деп айтды. Зарра деп айта учуп барагъан, учуп турагъан чангны оьлчевюне зарра деп айта. Шо учуп турагъан чангны йимик гесеклер шо ярты хурманы ичинде нечакъы бар деп айтды дей. Къуран аятда бар: «بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Учуп барагъан чанг чакъы аз зат буса да яхшылыкъ этген заманда шону яхшылыгъын табарсан деп айтды. О саялы, къардашлар, бу садагъаны къадрин де билме герекбиз. Шу садагъаны таба Аллагьу Таала бизин юртубузну, халкъыбызны гележекде болажакъ балагьлардан сакълайгъанын да англамакъ тарыкъбыз, къардашлар. Бу садагъа деп айтагъан зат бек ажайып, бек арив затдыр. Мугьаммад алайгьиссаламдан, Къуран аятдан, алимлерден гелген гьадислерден, сёзлерден биз англайбыз. Садагъадан таба Аллагьу Таала инсанны гюнагьларындан чая. Садагъа Аллагьу Тааланы ачувун басылта. Имансыз оьлюден къутгъара. Къабуруну иссилигин басылта. Рызкъысын, оьмюрюн, малын артдырар, оьсер деп айта бу садагъадан таба. Адамны борчу бар буса, къыйынлыкъгъа, борчгъа тюшген адам бар буса, садагъа этмек булан Аллагьу Таала шо адамны шо борчдан да къутгъарар дей. Адамны къалкъаласында айыбы, кемчилиги бар буса, шону айыпларын, кемчиликлерин Аллагь яшырар. 70 тюрлю яманлыкъны къапусун ябар дей. Къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Аллагьгъа да ювукъ болур. Ва Аллагьу Таала шо садагъаны баракатындан шо адамны яхшы ишлеге тюзлер деп бар. Бу бек гючлю зат, къардашлар, муну маънасы. Аллагьу Таала сен садагъа этген саялы сагъа тавфикъ, гюч бере яхшы иш этмеге, намазлагъа бармагъа, динни юрютмеге, Аллагьдан къоркъмагъа, яхшы затлагъа кёмек эте садагъаны баракатындан. 70 шайтанны сакъалын сындыра. Ва юртгъа, халкъгъа тюшген къургъакълыкъ бар буса, Аллагьу Таала шо къургъакълыкъдан таба, шо садагъаны таба шо къургъакълыкъны тайдырар шо халкъдан деп айтды. وما مد عبد يده بصدقة إلا ألقي في يد الله قبل أن تقع في يد السائل. Гьали муну маънасын айтайым. Алимлер айта, инсан биревге де садагъаны бермеди, шо садагъа Аллагьдан таба берилип тюгюл эсе. Биз бир затны англама герекбиз, садагъа береген заманда биз этген садагъа, шо яхшы амалыбыз, шо пакъыр адамгъа, яда межитлеге, яда мадрасалагъа етишгинче алдын, бу биз этген садагъа башлап бара Аллагьны алдына. Биз этген амалыбыз Аллагьны алдына баргъан заманда Аллагьу Таала къарай. Шу садагъаны береген заманда гёземаллыкъ учун бердингми? Яда бетлемек учун бердингми? Яда Аллагь биллагь учун, Аллагьны разилигин умут эте туруп бердингми? Нечик бердинг? Башлап садагъа оьзю барма тарыкъ ерге баргъынча алдын Аллагьны алдына бара дей. Аллагьу Таала шу адамны юрегине, ниятына гёре шогъар тийишли жазасын да, савабын да язар деп бар, къардашлар. О саялы Айшат разияллагьу ангьа этген садагъасы башлап Аллагьны алдына барагъанын англап, Айшат разияллагьу ангьа садагъа этгинче алдын садагъаны уьстюне арив мискни, арив ийислени, одеколон сюртюп, шо садагъа бере эди. Аллагьу Таала оьзю этген садагъаны къабул этсин учун, къардашлар. Садагъа адамны малын кем этмей. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «لا ينقص المال من صدقة». Садагъадан адамны малы кем болмас дей. Кем болмакъ къайдандыр, къардашлар? Адамны малы артар садагъа этмекден. Къуранда Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه». Аллагьу Таала инсангъа берген затны Аллагь, биллагь учун деп айтып харжлама башлагъан заманда, дей Аллагьу Таала, шону орнуна артыкъ этип берермен, дей Аллагь. Бу Мугьаммат пайхаммарны да, Аллагьны да сёзю, къардашлар, бу мени оьз янымдан чыгъарып айтагъан сёз де тюгюл. Сен садагъа берсенг, межитлени гьайын этсенг, башгъа пайдалы ишлеге ортакъчылыкъ этип, Аллагь, биллагь учун этсенг, мен сагъа байлыгъынгны уьстюне дагъы да байлыкъ берермен деп айта. Бир керен Муса алейгьиссалату вассалам заманында бир гиши Аллагьгъа тилей: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, магъа сен байлыкъны къапуларын ачсанг, мен Аллагь, биллагь учун садагъа этер эдим», — деп айтды дей бу гиши. О заман Муса алейгьиссалам бу этеген дуаны эшитген заманда Аллагьгъа ялбарып тилей: «Я Рабби, шу пуланча адам шулай арив дуа эте, ярай буса шугъа бир йылгъа байлыкъны къапусун ач гьали», — деп айтып, Аллагьу Таалагъа Муса пайхаммар тилеме башлагъан дей. Муса алейгьиссаламны тилевюн къабул этип, Аллагьу Таала огъар байлыкъны къапусун ачгъан. Байлыкъны къапусун ачгъан заманда бу адам оьзюню сёзюне тутуп, Аллагь, биллагь учун деп айтып, садагъа этме башлагъан деп айта, халкъ арасында дагъы шондан артыкъ садагъа этип болмас йимик, шондан артыкъ чомарт болмас кюйде, гючлю кюйде садагъа этме башлагъан дей. Бу Муса пайхаммар айтгъан бир йыл да гете, эки йыл да гете, дёрт йыл да гете, беш йыл да гете, агъылып, байлыкъны къапусу ачылгъан, ябылмагъан, гюнден-гюн Аллагьу Таала о адамгъа байлыкъны берип тура. Бу болуп турагъан затгъа ажайып болуп, Муса алейгьиссалам Аллагьгъа тилей дей: «Я Рабби, Есим Аллагь, мен сагъа бир йылгъа шуну байлыкъны къапусун ач деп айтып тилеген эдим. Дёрт-беш йылгъа чыгъып бара, Аллагьым. Шуну гьикматы, маънасын айтсанг, арив болур эди», — деп айтды. О заман Аллагьу Таала Муса алейгьиссаламгъа айта: «Мен бугъар байлыкъны къапусун ачгъан заманда, бу да чомартлыкъны къапусун ачды, — дей. — Мен берген байлыкъдан бек къаст этди, — дей, — Аллагь, биллагь учун садагъа этежекмен», — деп айтды. Я Муса алейгьиссалам, сен нечик ойлашасан? Мени къулум менден артыкъ чомарт болгъанын сен сюермисен, — деп айтды дей Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа. О заман Муса пайхаммар Аллагьгъа айта: «Я Рабби, сизден артыкъ чомарт болгъанны бирев де болгъанын да сюймеймен, Аллагьым», — деп айтды дей. «О саялы шу менден артыкъ чомарт болуп къалмасы учун мен оьзюмню чомартлыгъымны артыкъ этип бугъар гёрсетдим. Чомартлыкъны къапуларын бирде-бир ачдым», — деп айтды дей. Биз чомартлыкъны къапуларын ачгъан заманда Аллагьу Таала 10 къабат, 100 къабат, 1000 къабат этип чомартлыкъны къапусун ача, къардашлар. Гьали ахырда бу Арслан дадам айтгъан бир хабарны эсгерип къояйым, къардашлар, шу биз айтагъан ваъза-насигьатгъа бек арив къыйышып да геле. Бир керен Арслан дадамны уьстюне зияратгъа къонакълай баргъан заманда дадам магъа бир ажайып зат айтды, къардашлар, бек огъар тергев этип де къалгъан эдим мен. Оьзюню заманында Мама гьажи, оьзюню заманында Мама гьажи Аллагь, биллагь учун деп айтып, мен учун тюгюл, башгъа адамлар учун тюгюл, Аллагь, биллагь учун деп айтып, садагъаны этмеге бажаргъан саялы, Аллагьу Таала шону ниятыны баракатындан, этген садагъаланы баракатындан шо байлыкъны оьзюнден сонг яшларына, авлетлерине берди деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Бу чомартлыкъны къапусун ачгъан заманда ону яхшылыгъы янгыз бизден де битип къалмай, къардашлар. Шону яхшылыгъы, шону баракаты бизден сонг гелеген авлетлеге де геле, къардашлар. О саялы, я Аллагь, Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да гюч де, къуват да берсин, я Аллагь, башлатмагъа, сонг барыбызгъа да шу этген ваъза-насигьатындан пайдаланмагъа. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Гьали эсгермеге сюеген затым бар. Бир буквально 5 минутгъа вакиллер токътарсыз, узакъда турмас, бир гиччирек масъала бар салма тарыкъ. Сонг экинчи эсгермеге сюеген затым бар, къардашлар. Биз оьзюнде яхшы таныйбыз. Алгьам Пашаны уланы Пайсутдин деп бар, къардашлар, шу Кёлягъа баргъан заманда шону запас садагъа этемиса, олар мени шу дин къардашым, юртлум, Аллагь, биллагь учун межитлеге, дин саялгъа деп айтып кёмек эте. Мен де шу адамгъа Аллагь, биллагь учун кёмек этейим деп айтып, шону заправкасына барып, юртдагъылар шогъар поддержка берсе, шогъар кёмек этсе, иншаллагь, сизин ниятыгъыз таза ният болгъан саялгъа, Аллагьны янында сизге де болур яхшылыкъ. Аллагьу Таала, о да динге Аллагь, биллагь учун деп айтып кёмек этип тургъан чакъы заман, Аллагьгъа, огъар да Аллагьны янында яхшылыкъ болур, къардашлар. Шону боламыса, шону заправкасына барып заправка этсегиз, арив болур. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Салат жаназа. Амин. Аппарат турамал.